Yn ymuno efo fi ar tethau hwyrach yn hwyrach heno fydd 3 o bobl amlycaf ymwyd y tethau yng Nghymru. Owain Arwel Owen, sef myfyriwr yng Ngholeg yr Iesu Rhydychen. Mae ei lith dadleuol wythnosol yn wancus am ditwanc ymysg y mwyaf blaenllaw yn y maes. Beth an dyfrig ap dyfrig golygydd tits mas y cylchgrawn i bobl ifanc trendy sydd eisiau trafod ffistio, ffingro a dogio. Ac Arfon Pocket Jones, un o dit mwyaf genedl. Ar y rhaglen heno mi fyddwn ni'n trafod os ydy hygyrchedd ac amrywiaeth pornograffi ar-lein yn peryglu y siopau cornel teuluol hynny sydd yn arbenigo mewn gwerthu delweddau anweddus o'r math mwyaf erchyll. Dyw i ddim yn dderbyniol mwyach i ddefnyddio anifeiliad mewn ffilmiau pornograffig, ddim mwy ac mae'n dderbyniol i'w defnyddio nhw mewn syrcas. Lol botas. Mae yna gymuned gref o byrfyts ar-lein. Y peth arall am y siopau bach wrth gwrs yw bod nhw'n deall perversions a peccadillos pob un o cwsmeriad. Allwch chi ddim prynu'r profiad na ar y we. Dadlau chwyrn yn eich disgwyl chi heno felly, tethau hwyrach yn hwyrach ar S4C. Welwn i chi bryd hynny.